pilih menu mixu yang kamu suka. Tapi sebelum itu klik subscribe dulu ya. Kalau kamu suka mixu lemon ini, klik like dan komen pakai emoji lemon. Kalau kamu suka mixu rasa kiwi ini, klik like dan komen pakai emoji kiwi. Atau kamu juga suka mixui rasa kacang merah ini, kacang merah susu, klik komen pakai emoji love merah ya. Kalau kamu suka mixu rasa creamy mangga ini, klik like dan komen pakai emoji love kuning.